драматургия жанрында жемісті еңбек етіп келе жатқан қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі. Келген көрермен ол сахнадан өзін көрсе, өзінің дағдырын көрсе, күнделікті болып жатқан оқиғаларын көрсе, сонда қызығады. Жазушы драматург Сұлтанәлі Балғабаев. Жазушылыққа келгенім, қолыма қалам ұстағаным осы мына табиғаттың арқасы. Осындай ең алғашқы өлеңдерім осы біздің құмға арналған. Келбет бағдарламасында.